Masha Allah. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamina. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Yo Allah hokku en heɗaneede ko haalde. Ɗum woni ko Annabi Muusa ñaaginoo Joomiraaɗo wakkati nde o wiinoo, "Izhab ila Fir'awna." Yaa to Fir'awna. Kollaa mo laawol, kollaa mo Allah, kollaa mo diina ka. Annabi Muusa wii, "Joomam, yaa ñanam becce am de. Kumtanaa kam haɓɓere ɗemngal am ngal. Mbele ko kaalanmi ko ana faamee." Yo Allah hokku en faamanire. Banndiraaɓe juulɓe, Hammadum Abdullahi Suwaadu Bamba Gata Buubu Giɗanke wii, so aɗa ɗo giɗo ma woni, fay so nokku o ana faaɗi, aan ka ɗoon ana yaajan ma. So ɗo ngonɗaa ɗo wanaa giɗo ma woni ɗon, fay so nokku o ana yaaji, aan ka ɗoon ana faaɗan ma. Ɗo ngonɗen hannde ɗo ana yaaji. Giɗo warii du'anaade giɗo, jawdi hatta maayde. Korsa hatta maayde. Yiɗeede hatta maayde. Heewde suudu baaba hatta maayde. Binndoowo o wi'i, "Walaw aasa alfun, summa alfayni ba'dahu, laa budda fi yawmi tasiru ilal qabr." Fay so a wuuri duuɓi 1000, a ɓeydanaama 2000 ndunngu caggal mum. Anndu de gordogal walaa e maaɗa. Anndu tan ka maayoowo. Mi arii du'aaw Samba Jallo. Mi arii du'aaw yimɓe men. Mi arii du'aaw giɗo meɗen. Giɗo leñol ngol. Mi arii du'aaw enɗam kawruɗam ɗo. Haamiidu Samba Jibo. Pullo ɗaanike, o ɗaanodaaki e gacce ñamakala en e ñaagotooɓe. Taani kedde jamɗe mo wanaa taani kedde jaleeɗe ɗaanike. Tekkere ɓellere nde roondaaki gacce ɗaanike. Gootal huɓɓe itta jaangol, pullo ɗaanike. Min njaafike mo, yo Allah ɓuuɓnu ƴi'e makko. Mi arii du'anaade, mi warii du'anaade Samba Muusa e Seydi Muusa e Ruqiyatu Muusa e Ifra Muusa e Mukhtar Muusa. Haa woni mo sukaaɓe ɓe mbiyata Amadou Samporel o. On fuu on nji'ii eɓe pooɗondira e am. Ñande pooyol, Boakari Hammadou Farna feeñi e ley galle maɓɓe o. Mukhtar men ana wiya kañum ɓuri horsinde Boakar. Hamidou ana wiya kañum ɓuri horsinde Boakar. Sukaaɓe ɓe fuu gooto fuu ana wiya Boakar bisimilla ma. Huto jogo waawa sawro, nowru tufaandu kala kaŋŋe ndaarti, so heɓay noon hattaama waɗde heen gerte, kono so a ɗaanike tan doombi ñaama. Mi warii du'anaade Mukhtar Muusa en, e kañum e Hamidi Muusa en, e Basiru Muusa, e Amadou Muusa, Muusa Samba Jibo, Abu Samba Jibo, Rugi Samba, Rugi Abdullahi, Rugi Abdullahi Jibo en, mi warii du'anaade on oɗo kaseti miɗo yoppa ɗo. Batte jeertinde e weltinde e siftinde e hokkude en e du'anaade en, yo Allah hokku en tinnaade. Laawol peraangol ngol, yo Allah hokku en yettinde. Alhorma Ceerno Alhasan Hudallahi Pullo Jallo, mo jalnaaki diina o. Pullo Jallo, jaalal suudu baaba o. Alhorma Ceerno Alhasan, alhorma Ceerno Alhaji Mamadou Saidou Madina Gounass, alhorma barke Ceerno Aliou Thiam Wuro Sogi, Alhorma barke. Ceerno Samasa, alhorma barke. Ceerno Basiru Muntaga Ɗaha, Sayku Umar al Fuutiyu Taal, Luga. Alhorma Yero Atumaani Demba Bokar Alasan Maliki Yero Demba. Yo Allah ɓuuɓnu ƴi'e ma, Hamidou. Alhorma barke giggol gonngol hakkunde Allah e Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Mi waɗi du'anaade on, banndiraaɓe. Yo Allah hokku en dunɗum, yo Allah hokku en tinnaade. Muusa Keeke, mi waɗi du'anaade. Oɗo kasete miɗo hokka on souvenir e waɗde heen geɗe nafooje, e geɗe jeertinooje, e geɗe beltinooje e ley kasete mum. Sabi wi'a ko jeertina yimɓe ɓe, ko waɗoyta, kaalana yimɓe ɓe holko kewi, kaalana yimɓe ɓe holko ɓenni. Ɗum woni ñeeñaagal. Wonaa ñaagude tan, ndokka kam tan, mi watta e jiifa am, alaa. Ko haalande yimɓe ɓe ko nafata ɗumen. Kaseti o, mi waɗi du'anaade on. Umaru Paate Maakon. Ley galle ɗo ngonmi. Otooji ɗi ana ngaari. Rimɓe rewɓe ɓe cuusa gacce ɓe ana cacca e galle o. Wakkati fuu galle o ana jirwi, galle Yero Maakon o. Wakkati fuu yimɓe ana njaha ana ngarta. Naate, ñaame, ñaaƴe, njare, njale, njeewte, njalte, mbiye albarka. Wakkati fuu seerenɓe sabi Allah naata, ñaama, ñaaƴa, njara, njala, njeewta, njalta, mbiya albarka ba. Ñamakala ena ñaagotooɓe naata, ñaama, ñaaƴa, njara, njala, njeewta, njalta, mbiya albarka Yero Maakon ba. Yero Maakon e Paate Maakon. Galle o ko galle belɗo, galle fi sabilillahi wa rasulihi. Ɗo ngonmi miɗo fewna o kaseti, kaseti du'aaw. Miɗo yewtana banndiraaɓe am, mawniraaɓe am, giƴiraaɓe am, wondiiɓe am Samba Diallo, njottinana kam nelal ngal to Dawda Gise en. Njottinana kam nelal ngal to Banja Gaajugo en. Njottinana kam nelal ngal kal to Iba Sumaare en. To ka min yahata mi yottinoyta Samba Mantu Silla en Kuña Kaaɗi. Mi anndinan ɓe ga ngonnoomi. Mi waɗi du'aaw pullo o. Mi yaha mi yottinoya Abdul Sow en e kañum e radio Tabital Pulaaku. Mi yaha mi yottinoya ɓe, mi ɓamtoto ɗiɗo kasetaaji. Mi nelda ɓe, mi nelda radio Fulɓe Ñooro, Tabital Fulɓe Ñooro. Radio meɗen heso jooɗiima toon e kañum e Abdul Sow en e Basiru Ba Bas en. Mi yaha mi yottinoya ɗum Pulaaku o, mi anndina ɓe Hamidou Samba Djibo natti. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Ka alhamdulillahi rabbil alamina, Allah o acci caggal. O maayaali, o wirni. Oɗo kaseti, miɗo ɓama mo, mi du'ano on e denndaangal banndiraaɓe fuu, e Amadou Hamidou Ba en, e kañum e Umaru Paate Makono en, e Abdullahi Paate Demba en. Miɗo du'ano on, tinnoɗee de. Tinnoɗee, yo Allah hokku en tinnaade enen fof. Oɗo kaseti Abdullahi Amadou Ba mo Raneeru. Miɗo du'ano on nde ɗo mayde. Mi waɗi juuraade on e du'anaade on. Samba, Samba, Samba Yero Makono. Seydi Ba. Galle mooɗon ɗo njooɗiimi. Eɗen njeewta nde ɗo yeewtere. Eɗen puɗɗo e kaseti o ko ɓurata nafude yimɓe ɓe e ko ɓurata weltinde julɓe. Ngaɗen heen yoga e jubbande nguurndam aduna. Ngaɗen heen yoga e jubbande nguurndam laakhira. Ngaɗen heen yoga e jubbande gilli hakkunde Allah e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo kaseti so o yalti, so Allah holli, so Allah holli en, so kaseti o yalti, mbi on eɗen nji'ono heen Usmaana. O woni Usmaana Gelaajo Ba. Babba Ñama kala ene ñaagotooɓe. Baamun Muusa Haamidu Samba Joob. Baamun Rahmatullahi, Baamun Rahmata. Kanko woni Baamun Abu. Ɗiɗo kasetiiji miɗo yaltin ɗum batte du'aaw. Miɗo du'anoo Halimatu Alhasan Jallo en, e kañum e Sawdatu Mamadou Ba en. Miɗo du'anoo ɓe ɗiɗo kasetiiji. Miɗo du'anoo Mamadou Yero Dooro Jallo. Mbi'on pullo o, miɗo salmina ɗum. Pullo donɗo baamuɗum gilla ana wuuri. Ronde baamum wonaa accude faa baamum maaya, rondo tekke mum yaada heen. Wanaa ɗum woni ronde baamum de, anndude giɗo baamum, e ronde gilli baamum, e wuurtinde gilli baamum. Mammadu Yero Dooro Jallo wuurtini gilli hakkunde e Yero Dooro Jallo. Kanko wiino kam Maabal, min so miɗo winnda fuu kaseti maaɗa ngaɗanmi, mi ɓeytoroo. Ñande ngaɗmi kaseti maaɗa fuu, ñande mum de mi winndan ko barkini. Yero Dooro Jallo, Yero Dooro Jallo, korsa hatta mayde. Yiɗeede hatta mayde. Lamɗam cafnoojam nguurndam pulaaku ɗaanike. O woni Yero Dooro Jallo. Amadou Sidi Dia. Mbi'aa miɗa du'anooɓe. Oɗo kaseti miɗa waɗa ɗum yeewtere meɗen. E jeertinde yimɓe ɓe. E kañum e haalande yimɓe ɓe du'aawu ngarmi. So Allah jaɓi mi ruttoto jooni jooni Bekaawo. Haruna Siley Jallo Jeeri Jalal Waalo. E kañum e Malal Saane en fuu ana njooɗi. Taaniraaɓe hanki. Taaniraaɓe kedde jamɗe ɓe nganaa taaniraaɓe kedde jale ɗe. Sukaaɓe jokolɓe, hulɓe gacce, suyɓe ŋacce, suddotooɓe kuɗi gajalleeji ñaagunde Allah. Oɗo kaseti, miɗo yoppana ɗum banndiraaɓe ɓe keɓa ko njeewtira. Rasulu bil haqqi, Muhammadu bun Abdullahi, bun Abdul Muɗallibi, bun Haasimiyu. O wii Seydina Aliyu ana jooɗii ñande wootere, o wii, "Weltin min, waajo yimɓe ɓe Muhammadu." O wii, "Min de mi waajotaako on so wanaa ko Allah waajii kam ko." O wii, "Hoɗum Allah waajii ma?" O wii, "Kanko Allah ɓennanay mo geɗe joyi tan. Allah wi'ay Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam so wanaa geɗe joyi tan." O wii, "Muhammadu, wuur ko mbeleɗaa fuu e addinya, anndu de ka maayoowo. Aan a maayan, yimɓe ɓe maayan. Muhammadu, mo mbeleɗaa fuu njiɗaa e addunya o. Anndu de ko njiɗɗaa neɗɗo fuu, anndu kon seertooɓe de. Ma o yehi o accii ma, ma a yehi a accii mo. Muhammadu, saɗa yiɗi yiɗeede, wan ko moƴƴi, gaɗoowo ko moƴƴi, heewaa añeede. Muhammadu, so tawii gollu kala ko mbeleɗaa, anndu de mi yoɓataa ma so wanaa ko ngollunoɗaa e addunya. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, saɗa yiɗi dawla, ɗum woni naneede e aduna o fuu, wi'e miɗen nana innde kaari, famɗu ɗoyngol jamma. Ɗum ka Qur'aana haalani en. Mi suusa tafsirde Qur'aana ɗo, en ngoɗɗa Hudallahi. En ngoɗɗa Ceerno Hamidi Alhasan en e Ceerno Adama en ɗon. So Maabu wi ana haala ɗon Qur'aana ka haɗaw. So neɗɗo yettike Hudallahi, tawan balaaga ana jannge ton, tawan tasrifa ana jannge ton, tawan mantiq ana jannge ton, tawan sarfu ana jannge ton, tawan nahawu ana jannge ton, tawan luga ana jannge ton, ilmul isti'ara, mantiq, hisab ana jannge ton. A tawan dakkal ana jannge ton, yurmaade muumini en Allah ana jannge ton, yurmaade miskiina en Allah ana jannge ton, fewnude taguuji juulɓe ana jannge ton. Sa yettike Hudallahi, so tawi diina Allah e sifaaji Allah, o wi, "Wa man talabal ula saharal layali." Ɗum ko Qur'aana. Jiɗɗo toowal, yo o finkin ɗum jamma. Neɗɗo fuu mo ɗaanataako jamma, fay so o gujjo, wiyete kanko woni mawɗo wuyɓe o. So tawi ko jaroowo sangara, wiyete hannde wuro ngo fuu to makko to nanngoyta sangara o. Yarooɓe sangara ɓe fuu galle makko. So o woni juulɗo, o woni ɗum ka o wonti kaŋŋe. Ka fay so woni keefeero, o wonete keefeero, annda ɗum. Ɗum woni ko mbiyatmi sukaaɓe ɓe, miɗa jeertina yimɓe ɓe. Min ceerno am wii kam ko geɗe jeeɗiɗi. O wi Boakari tinnoɗaa heen. Ɗee ɗoo geɗe jeeɗiɗi, saɗa tinni heen, ɗum woni Ismullahi Lasami. Anndi ɗo Allah ŋabbirte ana woodi. Allah ko Allah tan wiyete. Allah walaa innde ko ɓuri Allah toowde. Ka Allah ana jogii ɗo yottorte. Hoto Allah yottorte, o wii kam Boakari tinnoɗaa e geɗe jeeɗiɗi. Nde ñaagiɗaa Allah fuu tawanoo mo ɓadii ma, ko nodduɗaa fuu o jaaboto. Ko mbiiɗaa fuu o jaɓante. Mbiimi hoɗum? O wi Boakari tinnoɗaa. Kette nay tew ana e bani Aadama. Ɗe ngalaa ƴi'al. Kette nay ɗe ngalaa ƴi'al ɗe ndeenoɗaa sarli majje. Mbiimi ɗen kette nay ko woni? O wi tinnoɗaa hettere ɗemngal. Nde Allah tagi tagoore muɗum nde, o noddi maleykaaji Allah, o wi miɗa halfina on aduna. Maleykaaji mbi min mbaawa. O noddi jinneeji, o wi jinneeji, miɗa halfina on aduna. Jinneeji mbi mbaawa. O noddi henndu, o wi henndu, miɗa halfina aduna. Henndu wi waawa. Faa heddi haala. Allah wi haala, mi halfiniima aduna. Haala wi mi jaɓi. Gilla nden, Kala ko nanɗaa boni haala boni ɗum. Kala ko nanɗaa feewi haala feewni ɗum. So haalaaka bonataa, so haalaaka feewataa. Ɗum waɗi so Aaraaɓe mbii, "Lisaanuka asaduka, wa in atlaqtahu ya'kuluka." Ɗemngal maa ko mbaroodi, so a ɗaccitii ngal tan ngal ñaamete, ngal moɗete. Neɗɗo e reen ɗemngal mum, hettere ɗemngal, hoore ɗemngal walaa ƴi'al go'o. Ɓernde maa, ɗiɗi, walaa ƴi'al. Ceketol maa, walaa ƴi'al. Ɗum woni ɓernde maa, ɗemngal maa, ceketol maa, e kañum e husere Zakari. Yo Allah reen en. Ɗum woni acca zina. Ko sukaaɓe hannde ɓe cuusaaka haalneede ko. Kala ko neɗɗo watta, az-zina wal ghina la yajtami'ani. Abada zina e ngalu, abada ɓe kawraali, abada fi beytin wahidi. Abada jinoowo hawraali e suudu wooturu ngalu. Kala martaba njogiɗaa, sa accay zina, martaba fuu njogiɗaa, martaba o wattinta. Martaba o e caamoowo. Mbii o wii geɗe jeeɗiɗi sa a noddii ɗe, sa a tinnike e majje, a wuurdi e majje ni, ma Allah hokke ko ndaaruɗaa Allah fuu. Mbiimi hoɗum woni ɗen geɗe jeeɗiɗi? O wii toppitoɗaa waktu Allah o. O wii so waktu Allah o yoni haaju fuu njogiɗaa yoppu yaa juuloy. Mbiimi go'o. O wii ɗiɗo ɓenngel. Tinnoɗaa, toppitoɗaa yumma e baama. Tampanaaɓe faa ɓe ngatta yurmaade ma. Faa ɓe mbiya koni ɓinngel am ngel tampi. Tato ɓenngel, tinnoɗaa, toppitoɗaa. Wata mawnikinoɗaa, ɗum woni lesɗikinoɗaa. Wata ngonaa neɗɗo mawnikiniiɗo, mo njiiɗaa fuu ngonaa maccuɗo mum. Nayo ɓenngel, so wanaa saɗa ɗaanii pati seerta e salligi. Jowe ɓenngel, so weetii beete tinnoɗaa e sadaka. Fay so feccere mbuuɗu mbaawɗaa, sa a waawii ngonaa nafoowo. Nafoowo ɓurɗo nafde yimɓe fuu, ɓurɗo heewde jamaa fuu, o Allah ɓuri udditinde arsugu mum. Ko mo Allah wii Muhammadu haalani yimɓe ɓe njurmoo wonɓe e leydi ɓe. Min Allah mi haalana wonɓe dow ɓe, njurmoo ɓe. Min haalana mi haa lekki ana nder alijanna naatataake, sorataa e ley lekki ki so wanaa dokko. Wanaa juuloowo tan de wiya de, ma ngonaa dokko. Sa waawii ngonaa nafoowo. No keewruɗaa nafa fuu, fay galle. Sukaaɓe finduɓe e galle, ɓurɗo yurmaade sukaaɓe galle o fuu, Allah ɓuri moƴƴinde mum haaju mum. Ɓurɗo moƴƴude e rewɓe ɓe fuu ɓuri nana kaari wari ba nani ndeƴƴede feere men boni. E kañum e haayo ba ari en keppi ba aray, sinno ba ana wonno ɗum heɓata en. Sukaaɓe ɓe ana lamndo hoto ba woni. Fay so tawi kanko woni koddaajo galle o, a tawan kanko Allah ɓuri mum humtude haaju mum. So kanko woni afo galle o, a tawan kanko ɓuri Allah humtude haaju mum. Ngona so fini subaka itta sadaka, acca zina. Pamɗa ɗoyngol jamma jeeɗiɗi gasi. Ɗeeɗo jeeɗiɗi sa a tinnike e muɗum tan ma Allah humtu haaju ma. Muhammadu bun Abdullahi, bun Abdul Muɗallibi, bun Hasimiyu. Ñande o nji'i sifaaji mi haalani on. Wana yimɓe mballata. Sa a sindike neɗɗo, sa a sindike neɗɗo so ɓooyi tan, a perdan sindo e Allah. Ko woni e junngo yimɓe ɓe, ana gasa. Kaa ko woni e junngo Allah to ko gasata, sa miccitike Saddaadu bun Aadi. Ƴeew nguurndam makko. Allah noddi Azra'iilu batu. O batu de tiiɗi. Allah noddi Azra'iilu, o wi Azra'iilu, janngo ngara miɗo yiɗi naamnaade ma. Azra'iilu huli. Azra'iilu sikki. Ɗum waɗi so wiya ciftine yimɓe ko wanno, mbele eɓe keɓa ko eɓe miccitoro nguurndam maaɗa aduna. Ana wayi jooni sa a jooɗike a wiyi fulɓe, e aan a waɗi nde ɗo huunde, o wiya mi waɗay de. A wiyi mo aan waɗi nde ɗo huunde, o wiya harameeji am jeeɗiɗi mi waɗay. So tawi ɗum Maasinankooɓe, ɓe mbiya ɗum ɗo yo jeɗɗi kaɗaaɗe. Mi watta ɗum. So tawi ɗum Fuutankooɓe, ɓe mbiya ɗum harameeji am jeeɗiɗi. Aɗa lamndo milliard neɗɗo tawa o anndaa ko firti harameeji am jeeɗiɗi. Harameeji am jeeɗiɗi, woɓɓe ana mbiya ɗum taguuji fulɓe, wana. Harameeji am jeeɗiɗi, ñalɗi jeeɗiɗi ana e tagoore Allah nde, ñalngu fuu kanji ɓuri hiiteede to banngal defte. Allah o tagaali ñalngu ɓuri ɗiɗo ñalngu ñalɗi hiiteede. Ñalɗi ɗi o winndi e defte Allah. Ana mbinndi e Qur'aana, ana mbinndi e defte keddiiɗe keewɗe. Ɗiɗo ñalɗi, ñalngu fuu mo Allah tagi ɗiɗo ñalɗi ɓuri bonde. Wiyaaka noon sa dawi e majji aɗa maaya. Wiyaaka sa dawi e majji aɗa majja. Wiyaaka sa dawi e majji kasin won ko heɓete. Alaa, wiyaaka ɗum. Ka fay fiyooɓe turaabi, ana harmi de. ko sirku, kono no humta haaju non. Woɓɓe mbiya ɗum giisaan, toɓɓe toɓɓeteeɗe ɗe. Sa fii e ɗiɗo ñalɗi, tawan ko toɓɓuɗaa ko yo goonga aɗa anndi ɗum, kono ko kaalɗaa fof wontata ko fenaande. Sabi e ñalɗi toɓɓuɗaa ɗi, ɗi njaɓataa toɓɓeede mum. So tawi a waɗi e majji listixaar, ko ngaɗɗaa ko tawan a yi'ii yo goonga de, kono wontata ko fenaande. Sabi a anndaa ñalngu mo ngaɗɗaa listixaar o. Wiyaaka ɗi ndewetaake, ka ana jeerta, ana teska. Nde bone waɗi e majji fuu, bone o wonata bone seeɗa. So grève waɗi e majji, wonata ko grève mawɗo. So tawi muurtere waɗi e majji, wonta ko muurtere. So hare waɗi e majji, wonta ko hare mawnde, wonata hare seeɗa. Heewi wonde ko hare mayde. So ko waɗi e majji fuu, ana heewi siftineede. Sabi ɗe Allah tagi ñalɗi ɗi, ñalɗi keeroriiɗi, ɓurɗi bonde e ñalɗi, ɓurɗi hiiteede e ñalɗi. Allah tagi ɗi kanji ñalɗi ɗi, seerenɓe annduɓe fuu ana kawri e ɗiɗo ñalɗi. Hoɗum woni ɗiɗo ñalɗi? Hoɗum woni ɗen ɗon ñalaaɗe? Ñande 3 lewru ana hen. Hoɗum saabi? Ñande 3 lewru, baamen Aadama e yummen Hawwa o njaltina e nder alijanna. Ñanden bani Aadama fuɗɗi yiide tampere aduna. Ñanden kanko e Hawwa ɓe njaltina nokku ɗo wiyetee Sudan, ɓe mbeddoya, ɓe njiitondiri ko Arafa. Nokku ɗo njaaten hajju ɗo, ɗon ɓe njiitondiri. Nde Hawwa yehi toon haa Aadama yalti yiiloyaade. Ana yiiloo, ana yiiloo, kanko Hawwa o, caggal nde ɓe njiididi haala ka ana juuti, jubbanɗe ngaɗanam ma. Nde o yiitunoo Hawwa o, nde o yehi yirloyaade, omo ndaartoya ko ɓe ñaami. Nden Hawwa Ibiliisa waddi ɓinngel mum. Ibiliisa wii mo, "Hawwa." O wii, "Naam." O wii, "Ɓinngel am nani, miɗo halfin ma ngel." Hawwa o wii, "Joƴƴin ngel ɗon." O joƴƴini ngel ɗon. E ngel wiyee Alkhannaasi. Ɗum woni gonɗo e ley Qul a'uuzu bi rabbin naasi o. Omo wiyee Alkhannaasi. Ɓii Ibiliisa wiyetee Alkhannaasi. O wii, "Joƴƴin mo ɗon." Annabi Aadama arti. Baamen Aadama nde wartunoo nde, baamen Aadama wii, "Holi o?" O wii, "Oo ɗo de ko neɗɗo goɗɗo waddi so halfini kam." O wii, "Oo ɗo sabu muɗum ndi waɗen. O batte mum waɗi so ndi waɗen. O ko ɓii Ibiliisa." Baamen Aadama nanngi cukalel ngel. O wari cukalel ngel. Ibiliisa arti, Ibiliisa wii, "Hoto ɓiyam o woni?" O wii, "Ɓiya o ka gorko am o ari ɗo wari mo." O wii, Ibiliisa wii mo, "Alkhannaasi." Ɓinngel ngel wuurti. O wii, "Naam, baaba." O wii, "Hawwa, o tinnay ɓiyam o de." O yehi, Aadama arti. Baamen Aadama wii, "Holi o?" O wii, "Mo mbarɗaa o." Baamen Aadama wii, "O wuurtata kasi." Baamen Aadama nanngi mo, waɗi mo kettil kettil. Weddi to kettoy, weddi ga kettoy. Yehi, Ibiliisa arti. Wii, "Hoto ɓiyam o woni, Hawwa o?" O wii, "Ɓiya o kasin gorkam o waɗi mo kettoy kettoy." O wii, "Alkhannaasi, kettoy ko fu ndenndi, ngonti huunde wootere. Ngonti neɗɗo gooto." Wuurti, o wii, "Hawwa, tinna ɓiyam o de." Hawwa o wii, "Bisimilla." Aadama arti. Aadama wii, "Hoto ɓiya, homo woni o?" O wii, "Mo mbarɗaa, mo ngaɗɗaa kettel kettel o." Aadama wii, "O wuurtata kasin jooni." Aadama nanngi mo, wari mo, waɗi mo kettoy kettoy, taƴi mo, yoorni mo, sumi mo e jeynge, duppi mo, waɗi mo ƴunndi, ñiicci mo faa wonti conndi, wayli mo e weendu ɗo ɓe njarata o. Ibiliisa arti. O wii, "Hawwa, hoto ɓiyam o woni?" O wii, "Gorkam o wari, waɗi mo kettoy kettoy, weddi mo koye weendu o." O wii, "Kori on njaraali ndiyan ɗam?" O wii, "Min njari." Iyo, o wii, "Ɗum dartanno." O wii, "Alkhannaasi." O jaabi e ɓernde Hawwa o. O wii, "Alkhannaasi." O jaabi e ɓernde Aadama. Ɗum wontoy ko wiyetee kaaɗo kaaɗo ngel ko. Aarabeeɓe ana mbiya ɗum marari. Marari! Ɗum woni kaaɗo kaaɗo ngel. Ɗum ɓii Ibiliisa biyeteeɗo Alkhannaasi o. O wontoy kaaɗo kaaɗo ngel. Kaaɗo kaaɗo ngel, ngel sirƴata e ñaamande so waklita. Ñaamande ñola, waɗa ɗum coofe, waɗa ɗum goɗɗum. Kaaɗo kaaɗo ngel, ngel kañum sirƴata e ɓernde so tikka. Neɗɗo tikkataa so wanaa ngel sirƴa ko haaɗi ko e ɓernde nde. Nde njiiɗaa neɗɗo tikki fu, kanngel sirƴi. Nde njiiɗaa neɗɗo waɗi Ibiliisa fu, wartike fu, kanngel sirƴi. So a yii neɗɗo waɗi neɗɗo fu, kanngel sirƴi. Kanngel woni neɗɗo. Kanngel wiyetee Alkhannaasi. Allazi, ngel ɗo kaaɗo ngel, kaaɗo ngel woni. Yuwaswisu, ngel ana sawwisina, fi suduri nnaasi, e ɓerɗe yimɓe, minal jinnati wan naasi, immoraade e yimɓe e jinneeji. Yimɓe njari e weeru ndu, jinneeji njari e weeru ndu, ɗum wonti Ibiliisa, daabeeje njari e weeru ndu, kulle ladde njari e weeru ndu, ɗum wontoyi Ibiliisa e seyɗaani e kulle ladde. Neɗɗo ne yiɗi jogaade 1000 nagge, wiyee kañum jeyi, ka yiɗaa wiyeede nagge de. So neɗɗo wiyaama nagge tan, mettinan. So a yii huunde fof aɗa yiɗi wonde neɗɗo, neɗɗo yiɗaa wonde fay huunde so wonaa neɗɗo. Hakkille e needi ko Allah waɗi e neɗɗo ko, o waɗaa e fay huunde so wonaa neɗɗo. 3 lewru ana e ñalɗi kiitaari ɗi, ɗum saabi sababu mum. Ñande 5 lewru ana e ñalɗi kiitaaɗi. Ñande 5 lewru ana e ñalɗi kiitaaɗi. Ko ɗum waɗi 5 lewru? Ñande 5 lewru maayde fuɗɗi e aduna. Ñande nden Haabiila e Qaabiila mbarondiri. Baamen Aadama deedi 22 woni ko o heɓi. Dewel e gorel noon. Wiyaa yo ɓe ngostondir. Gooto fof ɓama funeere goɗɗo o. Qaabiila wii ɓamataa funeere Haabiila nde sabi ana soobi. Ɓe mbii ɗum sariya yamiri, ɓe cembini mo, ɓe ndoolɗini mo, ɓe tetti funeere makko nde, ɓe ndokki mawni ko. O wari mawniraaɗo o. Yurmeende naati mo. Nden yurmeende ana woodunoo. Nde yurmeende naatunoo mo, o bambi mawniragel makko ngel. O anndaa no maayɗo waɗantee. O yehi faa o tampi. O nimsidi. O waawaa woppude mawniraaɗo o, kulle ladde ñaama ɗum teewu mum. Faa nde Allah yiɗno yurmaade mo nde, yiɗi yaafaade mo nde, holli mo foondu ana wiyee doobal. Doobe ɗiɗi cippiri yeeso makko, maleykaaji kollata mo ɗum. Doobe ɗe mbarondiri, gootal ngal wari gootal ngal, asi ngaska luggere, watti toon gonnga ngal ubbi. O yii no maayɗo waɗante, o yii no watta mawniragel makko ngel. Tawa kulle ladde ñaama ɗum. O yii no mawniragel makko ngel foti waɗaneede. O asi luggere ngaska, o watti toon mawniraaɗo o. Nde o watti toon mawniraaɗo o, nde o ubbi ɗum, leydi ndi halɓi. Wallahi mi fenay. Nde leydi ndi luuki, lekki fuu kaaɗuki ñande nden fuɗi. Ñande nden, sinjaŋaaji en, e kahe en, e kañum e ko wiyetee jaɗɗe en, e ko wiyetee ñamoko en, lekki fuu kaaɗuki ñande nden fuɗi. E ko ɓawli, ɗum saabi so aarabeeɓe ana kula, fuu ana kula ɓaleejo. Kono noon, ɓaleejo ana jogii ko wasorii kasi ni ko wonaa ɗum. Aarabeeɓe ɓe ɓe kuldata ɓaleejo, eɓe mbiya ɓaleejo kañum helata suudu Kaaba, battane aduna so ngarii, ñande aduna o ana gasa. Ɓaleejo kañum heloyta suudu Kaaba, o immotoo ko Habasa, leydi ɗum wiyetee Habasa. Eɓe kulda ɓaleejo kasin kamɓe aarabeeɓe, eɓe kulda ɓaleejo. Wiyaama ñande leydi ndi luuki nde, ñande nden ko ɓawli fuu yalti. Wonaa neɗɗo ɓaleejo wiyata to ƴiiƴam ɓalejam to, ɗum taariiki goɗɗo nani. Suter d'État Diego, ɗum noddi ko histoire goɗɗo kadi. Bana on fannu njaaɗen jooni. Ɗon noon, nden woni nde o wii ñande 5 lewru, ñande nden Haabiila e Qaabiila mbarondiri. Ñande 13 lewru ana e ñalɗi kiitaaɗi. Ko ɗum saabi? Ñande 13 lewru, ñande nden Annabi Yuusufa weddaa e ɓunndu, ñande nden ɓiɓɓe baa makko ɓe mbeddi mo e ɓunndu. Ñande 21 lewru ana e ñalɗi kiitaaɗi. Ko ɗum saabi? Ñande 21 lewru, ñande nden woni nde Firawna jibinaa. Keefeero bonɗo o. Ñande 24 lewru ana e ñalɗi bonɗi ɗi. Ko ɗum saabi? Ñande 24 lewru Firawna maayi. Ñande nden Annabi Muusa weddii mo e ɓunndu. Ñande 16 lewru ana e, ñande 16 lewru ya ana hen. Ko ɗum saabi? Ñande 16 lewru Annabi Ayuba ñawi. Ñande 26 lewru ana hen. Ko ɗum saabi? Ñande 26 lewru, ñande nden Annabi Yuunusa linngu o moɗi ɗum. Ɗii ɗoo ñalɗi woni ñalɗi ɓurɗi hiiteede e ñalɗi. Hatta noon won annduɓe woɓɓe njaari fannuuji goɗɗi. Sabi ceerno amin mbii min, min. Kasetaaji ɗi kaari. Kasetaaji ɗi ngasi. Si en mbayti oto bannge banndiraaɓe, ma en yeewte heen ko yeewtan. Kadi mi haalani on geɗe jeegom ɗe moƴƴaani fay gooto, Samba Diallo. Kono geɗe jeegom ɗe ɓuri bonde ko yimɓe jeegom. Yaawre moƴƴa. So neɗɗo yaawi bonnan ko heewi. Kono yaawre ɓuri bonde ko e ardinaaɗo leñol. So ardinaaɗo leñol yaawi, bonni leñol. Yaawre noon mi haalani on to tinndi am. Fay so neɗɗo a haɓi e muɗum, wakkati mo kaɓɗon o, o ɓami feɗendu makko, o waɗi e yitere ma. Wakkati mo tirkata gite maɗa o, so a wi so wona joftoɗa, so a reenaaki tan a waɗan feɗendu ma e hunuko joomum. So a ƴakki ɗum woni bone ɓeydiima. Mi wiima joote moƴƴa e fay gooto, joote noon ɓuri bonde ko e ganndo, so ganndo jooti bonni diina. Mawninkinaare moƴƴa e fay e gooto, mawninkinaare ɓuri bonde noon ko e miskiina, so miskiina mawnikini ko humni haaji ɗum. Fomuraagal moƴƴa e fay e gooto, so fomuraagal noon ɓuri bonde ko e galo. Ɗaayre moƴƴa e fay e gooto, ɗaayre noon ɓuri bonde ko e joom galle. Waɗde geɗe coɓɗe moƴƴa e fay e gooto, waɗde geɗe coɓɗe noon ɓuri bonde ko e joom leñol, joom asko. Joom leñol, joom asko so accaani waɗde geɗe coɓɗe, bonni leñol, bonni kabiila. Ɗiɗo kasitiiji njoppanmi on, sukaaɓe ɓe njeewtira, mawɓe ɓe njeewtira, fade o to bannge kasiti ma en njeertin yimɓe ɓe holko kewno to bannge Saddaadu bun Aadi. Ɗum ɗo ana weltina neɗɗo, ana jeertina. Ɗum woni kasiti jeertinde. O ga bannge en njeertini yimɓe. Hankasin ko ngaɗɗa ko ɗaayi fuu, anndu hankasin wana hono a tinay. O to bannge ma en ngan firnde hoɗum woni anniya bani Aadam. Hamsa Paate Kudeeje Paate, buumaani e buudaaji ada waɗde wara selli. Kuukiriiwal, kaakiriiwal, kaakotoongal, ɓiɓɓe njanam ngal, ɓiɓɓe muuɗum kaaketaake hakkunde sallifana e laasara. Jalal manngal, jabbirgal manngal, ngal rondetaake, wakketaake, daasetaake. Ronde aara hoore, wakke taƴa balaabe, daase taƴa coddungol. Ɓunndu falaandu gaangal, annduɗo filoo mo anndaa yaaɓa yooloo. Labangal ñiiwa baaba karap, tafoowo ngal ana ga wuro ga, kono noon gartoowo ngal walaa lalde Alla jeereende. Cobbal kahi, so cobbal kahi kaata ko juri, suka yara yummunoojo. Cobbal wiyetee ga kodde. Kahi, lekki ana wiyee kahi, sa waɗi kodde kahi. A ɓami cekkiri ndi, a waɗi ɗum kojoli, kojoli no wayi haadde ni, a waɗi ɗum cekkiri. A renndi ɗum, ana metti haadde. Maayde ana ɓuri ɗum haadde. Ɗum waɗi so ɓe mbiya suka yara yummum looƴo. So gorko yehi hare haɓaama waraama, yimɓe ɓe ngartiri kabaaru o ga wuro ga. Suka o yarata kaaɗeefi maayde nde. Kono no yumma o nana wiya, "Hu, ɓinngel am ngel maayi." Suka o yarata maayde nde, yumma o looƴoto, mbiya, "Ha." Ɗum woni suka yara yummum looƴo. Noon maayde wiyetee. Neɗɗo jeyi aduna tan ko gollude golleeji lobbi. Jiyaaɗo Alla gooto, o janngini almuudo makko needi, o janngini almuudo makko suufiyankaagal, o janngini almuudo o ganndal, o hooli almuudo o to banngal suufiyankaagal e yottaade Alla, e anndude Alla. O anndini ɗum umaaru en, o anndini ɗum awtaadu en, o anndini ɗum no yettorto Alla, o anndini ɗum no rewrata Alla. Mi haalni on, mbiimi dewe Alla ɗe ɗum askaliyeeji, askaliyeeji waɗi. Awtaade en, labdaal en, lafaraade en, ankaan en, nuwaaq en, khalifatu rasuuli en. E waliyaaɓe ɓe yo fannuuji, fannuuji, askaliyeeji, askaliyeeji kadi. Faa yetto khalifatu rasuuli sallallahu alayhi wa sallam. Faa yettoyo ma fatihul kunus. Palasuuji, palasuuji ɗi fuu o janngini on no neɗɗo yettorto Alla. Ɗum mi haalani on. E fannuuji, fannuuji ko neɗɗo ana waɗa. A tampan tan, so aɗa anndunoo huunde nde, a tampan, a tampata. Miɗa hokka yimɓe ɓee ɗoo faayidaaji tati, sabu fade meɗen teertude. Mbiya sukaaɓe ɓee yo ɓe nduumo, wata ɓe mbelsinda qul huwallahu. Sukaaɓe wata ɓe mbelsinda qul huwallahu. Sukaaɓe ɓe wata ɓe mbelsinda Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ko ndaartetee ko fuu ɗon woni. Yimɓe ɓe koynotoo ko to ɗaltamuuje to, to kawatimeeje to, eɓe njoppi goonga o les. Goonga o woɗɗay ɗo woni, ɗo les ɗo tan woni. A nani mi wi'i on to kasetiiji, Alla wi'i o tagini hoore makko 99 innde. O waɗi mursalina en 313. Innde ɗe fuu Muhammadu mo waɗani ɗum 201. Innde haande timminande mo 100 nde, nden o ɓeydini Muhammadu batte yiɗi. Ɗon woni ismul layla azami ɗo yimɓe ɓe ndaartata ɗo. Aɗa anndi ɗo ɗon woni? Alla wiyetee ko Ahad. Ahad. Muhammadu wiyetee ko Ahmadu. Ismuhu fi samai Ahmadu. Wa ismuhu fil ardi Muhammadu. Wa ismuhu fil jannati Abal Qasum. Innde makko dow asaman to Ahmadu o wiyetee. To nder aljanna to Baaba Qasum wiyetee. Ga leydi ga o wiyee Muhammadu. Aɗa anndi ko seendi Ahmadu e Ahmadu? Ahad e Ahmadu. Miim o tan seendi ɗum. So a ƴetti miim Ahmadu o tan, ɗiɗi fof Ahadu wiyete. Ɗo a seendi neɗɗo e Allah. O ɗum, neɗɗo ana maaya. Miim o woni mawtu. So a itti maayde nde tan, neɗɗo e Allah fof wontata ko innde wootere. Alifu o, yo mbinndiri ngootiri. No mbinndirta Ahmadu ni, noon mbinndirta Ahad. Alifu o ko gooto, ɗum woni ngootu mbaaku. O tagi neɗɗo, aan ne o tagii ma e ngootu mbaaku ma to galle maaɗa to, ko mbaawɗa feewnude toon ko, ma njiyeɗaa tan. Aan tan loomtotoo galle maaɗa o, so aɗa wuuri ka. Haa o yo hayaatu, saɗa winnda Ahad e Ahmadu, fuu ko haa gooto, haa cewɗo o tan. Ɗum woni nguurndam Allah yo guurɗo mo maayataa. Seendi mo e neɗɗo o noon ko miim o. So a warii ɗo miim ɗo, ma neɗɗo maaya tafon, so heɓoya deelo. Dawaami alaa mulki, duumaade e nguurndam muɗum, ma neɗɗo maaya tafon. So duumoyo e nguurndam. So neɗɗo maayi wuurtoyii ka, joomum maaytataa kasi. Kono ma o maaya, ɗum seendi innde Allah, wonaa oon fannu njaaten jooni. Mbeɗa wiya tan sukaaɓe ɓe yo njeerto, ɓe tinno. Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam o wi o woodi. So tawii nde njuulɗaa fuu, subaka fuu, walla jamma fuu mo Allah waddi, saɗa juula e Nelaaɗo juulde makko nde walaa toɓɓe nde. Ɗum woni, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim." Kaaɗaa ɗon. "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim." So tawii aɗa waɗa ɗum ñande fuu 500, ko sukaaɓe ɓe ndogata ndaartoyde Faransi ko, ɗo woni. Ko ɓe ndogata ndaartoyde Almaañ ko, ɗo woni. Ko ɓe ndogata ndaartoyde nokkuuje goɗɗe ko, ko ɓe kullata ko, ko ɗo ɗum fuu ɗum woni. Nulaaɗo ne sikke alaa e konngol mum, haalkintaako, ɗaminaaki e neɗɗo. Sakko haala o fenana neɗɗo. Konngol Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam immotaako abada. So wonaa taw aan kaalɗo o feni. Enen ne eɗen moolori Allah fenande Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. So tawii ene njuulɗaa fuu a waɗi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Nde njuulɗaa fuu, ñalawma fuu aɗa waɗa ɗum 500. Walla jamma fuu aɗa waɗa ɗum 500. Allah wii wondi a duumotaako e baasal, a yiirataa baasal yitere ma abada. So neɗɗo hannde o ne, yimɓe ɓe ɓuri yiɗde ko dañal ngal tan ko heɓetee ko. Ɗum tan yimɓe cippirta batte mum. Ɓe tinno e qul huwallahu o. Qul huwallahu so ñande fuu aɗa waɗa ɗum 1000. Ñande darngal janngo Allah wii kañum immoto, kañum Allah hoore muɗum, Allah ka immotaako, jooɗotaako. Jooɗotooɗo immoto. Allah wii kañum hoore mum feeñata ya. Yo Allah yaafo en ko kaalɗen naane ko. Ɗum woni immaade o. Allah hoore muɗum kañum feeñata. So Allah feeñi, o wiya honi dewoowo kaari ñamaande, so a yalti boowal, a wii min rewata mo ñamaande. Allah wiya mi yoɓi ñamaande makko nde. Kanko Joomiraaɗo subhanahu wa taala yoɓata ñamaande nde faa nde laaɓa. O wiya yaa naatoy aljanna. Yo sukaaɓe ɓe muuma e qul huwallahu. Kanko ganndo o, o janngini almuudo makko o suufiyankaagal, o janngini almuudo makko o anndude Allah, o wi almuudo o yaa hootu galle mum. So a hooti, so a yettike galle mon, jamma gadano mo mbaalɗaa galle mon o, tinno wata yeddu konngol am de. O wi ceerno, mi yeddataako ngol. O wi so a yettike, so a fini subaka, ɗo damal galle mooɗon ɗo, ko yitere maaɗa nde adii yiide fuu, nanngu ñaama. Ko njiiɗaa fuu, mi faltaaki. So ko neɗɗo, so ko goɗɗum, ko njiiɗaa damal galle mon fuu, so a fini subaka ñande mbaalɗaa galle mon arane nde. Ko njiiɗaa damal galle mooɗon fuu, nanngu ñaama, a nani? O wi bisimilla. O wi so a immike, a yalti, a yehi faa woɗɗoyike. Kala ko njiiɗaa fuu, nanngu asa ngaska faa luggiɗa, luggere. Faa luggiɗa, ngattaa ɗum ton, ubba. A nani? O wi bisimilla. O wi so a yehi faa woɗɗoyike. O wi so a yi'ii huunde wonde kasi, ko njiiɗaa fuu, dogu de. Pati accu ɗum yotto ma. A nani? O wi bisimilla. O wi almuudo, so a yehi kasin faa woɗɗoyike. Kala ko yitere maaɗa nde yii, nanngu ɗum mbaɗɗoɗaa, ɗum yettinte to paaɗaa to, a nani? O wi bisimilla. Almuudo o hooti galle. Almuudo o hooti galle mum. Almuudo o yotti. O waali. Weeti beete. Almuudo o ɓamti gite mum. O ƴeewi damal galle ɗo. Fay huunde o yiyaay ɗo damal galle ɗo, so wanaa hayre. Hayre mawnde ana darii ɗo. O ƴeewi to, o ƴeewi ga, fay huunde yiyaay so wanaa hayre nde tan. Kaaƴal mawngal ana damal galle ɗo. O wii ɗum de ko golle. Min ceerno am wii kam ko njiimi damal galle amin fuu, so mi fiidi beete mi nannga mi ñaama. Min ne mi yiyaay ɗo goɗɗum so wanaa nde ɗo hayre tan. Min noon, mi yeddataa ceerno am, ko mi ñaamoyoowo hayre nde. O faati e hayre nde, o yetti, o nanngi hayre nde, kaaƴal mawngal. O nanngi ga bannge ñaamo, o nanngi ga bannge nano. O fiɓi anniya ko ñaamoowo hayre nde, o wi, "Allah!" Tan hayre nde wonti tamoroore. O ñaami, o tawi tamoroore welnde. O wi, "Jooni kam mi heɓi haaju." O ɓenni. O yehi faa woɗɗoyi, o yi'i kaŋŋe keewɗo dow ceenal mawngal. Kaŋŋe o ana ñilka, sifa nooneeji kaŋŋe fuu ana e kaŋŋe o. O wi, "Jawdi de ana weli, kono ceerno am wi ko njiimi fuu yo mi asu mi ubba. Mi yeddataa konngol ceerno am." O asi ngaska, o ubbi toon kaŋŋe o. O yehi faa woɗɗoyi ko o yecciti kaŋŋe o ubbiti, sali uddaade. O rutti, o asi ngaska kasin, o ubbi toon kaŋŋe o, rutti kaŋŋe o ubbiti. O yehi faa woɗɗoyi, o rutti kasin, o asi luggere kasin faa luggiɗi, faa ɓuri nde to, o ubbi toon kaŋŋe o, kaŋŋe o ubbiti, o jokka mi ronki, o ɓenni. O yehi faa woɗɗoyi, o hawri e debbo jooɗɗo, gilla Allah tagi mo o yiyaay hono o debbo mbaadi. O yiyaay debbo o hono debbo o ŋarɗude. Suka debbo o sooynii mo tan. Debbo o so wanaa taw uural ayni njiiɗaa yiyata hono mum moƴƴude mbaadi. Sifaaji huunde fuu ko sifetee debbo fuu ana debbo o. Debbo o sooynii mo tan itti comci mum faa laaɓi faati e makko. Yetti Allah mi yi'ii mo ndaartanmi o. Debbo o doggi faa maɓɓo e makko tan o dogi. O wi, "Alaa." Ceerno am wii mi doga. Debbo o wi, "Ana fadam an ndaartanmi." O wi, "Alaa." Debbo o riiwi mo, riiwi mo. Faa woɗɗoyi, o hawri puccu mbaaraagu mbeedaagu ndaneewu far leeɓol gootol. O dogi o waɗɗi mbaaraagu o, debbo o rutti. Nde debbo o rutti, o donni puccu o faa o yetti nder ladde. O tawi toon gorko mawɗo gooto. Gorko mawɗo ana jooɗi, ana feewti funnaange, waare raneere, ana waɗi comci daneeji, ana rewa Allah. Nde o yetti toon nde, nden debbo nayeejo o, nde o yetti, gorko nayeejo o yetti muɗum. O yii kanko gorko nayeejo o omo rewa Allah. O wii fo jippo puccu makko ngu tan, gorko nayeejo o wii mo, "Wati jippa de. Hedda e dow puccu ma, du'aaw ma jaabaama. Hedda e dow puccu ma, yaa hootu galle mon." O wii, "Ceerno ma o ko yiɗi hollude ma, a yii hayre nde, a ƴeftii nde tan, a ñaamii nde tan, nde wonti tamoroore." O wii, "Aɗa anndi ko ɗum firti?" O wii, "Mi anndaa." O wii, "Ceerno ma o ƴeewata ko ɗo anniya ma finde ma tolni. Ɗo finde ma tolni e Allah fuu, ɗon tawata Allah. Ɗo nannguɗaa Allah fuu, so a goongɗinii Allah, a wii a jooɗoɗo aɗa nannga Allah, Allah tawete ɗo tan. Ɗo nannguɗaa Allah fuu, ɗon Allah tawete." Hatta yimɓe ɓe yottaade Allah ko sikke sikke, e sok soksinde. So mi waɗi ɗum, miɗo heɓa ɗum, walla so mi waɗi ɗum, miɗo waɗa ɗum, walla so mi waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo ana heɓa kam. So wanaa ɗum ɗo tawɗaa Allah fuu, so tawii finde maaɗa selli tan, Allah tawete. Ɗo finde ma tolni e ceerno ma fuu, noon ceerno ma foti e ma. Finde ma woni o ƴeewata ɗo tolni. A yii kaŋŋe o, a yehi faa woɗɗoyi ka tawi kaŋŋe ana ɗon joowi. A wii faa ɓama, faa ubba kaŋŋe o. Kaŋŋe o jaɓay ubbaade. Laabi tati aɗa ubba kaŋŋe ana ubbito. O waɗande ko ɗum woni? O wii mi anndaa. O wii, ceerno ma wii ko tinnoɗaa so a yehii nduumoɗaa e waɗde moƴƴere. Fay so neɗɗo waɗii ma ko boni, suuɗo wan mo ko moƴƴi. Moƴƴere suuɗotaako. So a ɓooyii e waɗde moƴƴere, a heɓay moƴƴere tan, a ɓooyay heen. So a ɓooyii e waɗde bone, a heɓay ko boni, a ɓooyay heen. Ko ɓooyɗaa e muuɗum fof, a heɓtan tino mum o. Nduumoɗaa e waɗde moƴƴere, anniyoɗaa moƴƴere. Fay so neɗɗo anniyoriike ma bone, aan ka anniyano ko moƴƴi. Ko moƴƴi ko aan heɓata ɗum. Way kono worɓe taton ɗanniiɓe, ɓe ɓooyii ladde, ɓe keɓay huunde. Huunde fuu ɓe ngaɗi addiya, ɓe ndonki heɓde huunde, ɓe ngarti. Ɓe mbii jooni ɓe kootan suudu baam maɓɓe, wata ɓe maayoyde ladde, wata ɓe wonde huɗaaɓe. Nde ɓe njahnoo e nder ladde Allah jeere nde ɓe koota, ɓe piɓɓi anniyaaji maɓɓe ɓe koota, faa ɓe ngari ɓe tawi kaŋŋe ana joowi. Kaŋŋe joowiiɗo o, ɓe mbii en njettii Allah, en keɓii kaŋŋe. Enen en ndawii ko ndawɗen ko fuu en keɓay huunde, jooni en ndenii koota, en koccii kaŋŋe. Jooni gooto yaha wuro ndaartanoya en ko ñaamen, ɗiɗo ndeena kaŋŋe o ga ladde ga. So wanaa ɗum, so en nantii kaŋŋe e nder wuro to, yimɓe ɓe teetan en kaŋŋe o. Ɓe mbii, "Goonga, goonga, goonga." Ɓe kawri. Gooto o yehi ndaartoyde ko ɓe ngotti. Ɗiɗo ɓe ana ndeeni kaŋŋe o ga ladde ga. Ɓe piɓi anniya, ɓe mbii, "O kuɗaaɗo. So o wartii, en nanngataa mo, mbaren mo, enen tan ɗiɗo peccen kaŋŋe o. So en peccii kaŋŋe o, enen tan ɗiɗo ɓurɗen heɓde ko heewi." O wii, "Goonga kaala." Ɓe kawri. Nde o yottii fuu, ɓe nannga, ɓe mbara mo, kamɓe tan ɗiɗo ɓe pecca kaŋŋe o. Ndeen ɓe ɓurata heɓde ko heewi. Jaga, kanko ne to o yehi to, o miiji, "Min ne so mi wottike bottaari am ndi jooni, mi faami haali. So tawii mi ɓamii ñaamdu naɓanmi jooni, miɗo hokka e ɓee yimɓe huɗaaɓe. So mi waɗii e ñaamdu maɓɓe ndu posone, mi hokkoyii ɓe. So ɓe ñaamii posone o, tekkiti maɓɓe taƴi, faa Alla bonni ɓe. So mi ɓamii kaŋŋe o min tan gooto, so mi nantii galle amin ɓurata nafude kam." O ɓami posone, o waɗi e ñaamdu ndu faa heewi, o jiiɓi heen, o ronni taasa ka. Omo yima warde, "Kama tudiinu tudaanu, ko neɗɗo ñamli fuu ɗum yoɓetee." O yetti ɓe mbii, "Aan kuɗaaɗo, maa taw won ko yumma e baama ñamliri bone, min mbarete faa ɓuuɓa. Aan ka hoddata e kaŋŋe." O wii, "Ko nganndi min annda, kono min mbarete." "Tinne wata mbaree kam tan." Ɓe nanngi mo. Ɓe peewi mo faa o maayi, faa o ɓuuɓi, ɓe mbari mo. Kamɓe ne ɓe njooɗii, ɓe nan ɓattini ñiiri ndi ana suurta, ana uura. Eɓe ñaama, eɓe njala. Jaka jaka posone woni heen. Nde diwata minitaaji seeɗa, tawi tekkiti maɓɓe taayi. Kamɓe ɗiɗo fuu ɓe maayi, ɓe caami e leydi. Annabi Iisaa ɓurno annabaaɓe ɓe fuu jaabaneede du'aawu. Kanko noon ɓuri annabaaɓe ɓe fuu miskinaagal. Omo jogii innde Alla, so o waɗii e ɓakkere, so o takki e gite neɗɗo tan wumta. So o janngii innde Alla nde e neɗɗo, wuurtan. Omo yaha, yimɓe ana ƴeewa kaawisiiji makko. O ɓenniino e kaŋŋe o, yimɓe makko mbiya ana kocca kaŋŋe o, o wi, "Ngoppe kaŋŋe o. Oɗon anndi moftuɗo ɗo kaŋŋe o na?" Ɓe mbi, "Min anndaa." O wi, "Ngoppe mo, ngare njehen." Ɓe njehi. Nde o wartata nde, o tawi ɓe leli ɗon, ɓe maayi, kaŋŋe o ana leli ɗum. O nanngi goɗɗo o, o wuurtini ɗum. O lamndi ɗum, o wi, "Wata wuurtin min de, anniya amin helti amin." Neɗɗo ko anniya muɗum tan. Ko anniyiɗaa fuu, ko ɗum woni ko keɓataa. On nani fay to Qur'aana, fay to defte, yimɓe ɓe fuu kaali. Seereerɓe fuu mbaɗi, "Innama amalu binniyati." Nden noon, kanko o wii mo, "Tinnoɗaa, ceerno ma wii ma ko nduumoɗaa e waɗde moƴƴere." O wii, "A yehii faa woɗɗoyi ka yii debbo. Debbo o fewti e ma. Debbo o itti comci mum fuu hucciti e ma. Wii ana maɓɓo e ma, ndoguɗaa. Aɗa anndi ko debbo o woni?" O wi, "Mi anndaa." O wi, "Wanaa debbo de, ɗum aduna njiiɗaa. Aduna wayi kono mbeelu maaɗa ni. Mbeelu maaɗa no poɗɗaa yaawde fuu, so a finii beete subaka. Mbeelu ma no poɗɗaa yaawde fuu, so a reerii mbeelu ma o hewtataako mo de. Kono so a rumtii tan mbeelu o rewane ma. Sinno tawi tan a naatiino e debbo o, a jaɓiino ko o wii, a maɓɓike e makko. Aduna, so a naatii e aduna, a wii aɗa riiwa aduna, aɗa ndaarta aduna tan, debbo o huccan doga. So debbo o huccii, a hewtataako mo, a heɓataa mo, a heɓataa ko ndaartataa ko. Noon aduna wayi. So a naatii aduna, a woppii Alla, a huccii aduna, aduna tampin ma. Ko Alla tagi ko jibini ɓinngel muɗum fuu ana moƴƴi e ɓinngel mum so wanaa aduna. Aduna na ɓuri e ɓinngel mum. Fii ma ga, hollu ma ɗum ɗo, ndaartoy ɗum ɗo, yaa waddoy ɗum ɗo, ndaartu ɗum ɗo, aɗa riiwa ɗum ga, aɗa maɓɓa ɗum ga. Faa ñande naywuɗaa. Nde ñande naywuɗaa fuu, so a naywii tan, aduna mbiya jooɗo. Wa ngoppan ma min, min ni ngaɗanmi ɓinngel am tawa a wappitii fay huunde waawanaa hoore ma. Kaa so a runtike aduna o, a huccii Alla tan, ko ndaartataa ko fuu tawete. Ndeen woni de, kanko gorko o wii a yehii faa woɗɗoyike debbo mo njiiɗaa o, ɗum sabi nde o wartini, kanko gorko o, o winndi, o wii, aduna am, ndaarti, yimɓe ɓe ndaarti, mi suuɗike e nder mbeelu am, ɗum woni ɓuuɓri am. Mi suuɗike e nder ɓuuɓri am, aduna am ndaarti kam e nder mbeelu am, ronki heɓde kam e nder mbeelu am. Ɗum haala mawka soomi ɗum. Ndeen woni nde o wii, a yehii faa woɗɗoyki, a tawi puccu. Puccu o firti ko golle ma. Anndu tan neɗɗo ko golli fuu ɗum woni mbaɗɗa maawu ma. Ko ngolluɗaa fuu ɗum woni puccu ma. Ɗum yettin ma ɗo. Gorko mawɗo wii du'aaw maaɗa jaabaama, ko neɗɗo golli fuu ɗum yoɓete. Yaa hootu galle mooɗon. Ɗum ɗo yo jeertinde yimɓe ko wannoo e ko ɓennunoo. Anndinde neɗɗo so wuuri addinya. So a miccitike Saddaadu bun Aadi en, nguurndam muuɗum en, a jootataa e aduna. So a miccitike Saddaadu bun Aadi, a ɓilotaako e neɗɗo. So a miccitike Saddaadu bun Aadi, A yahataa mbiyaa goɗɗo walle so wanaa Allah tan. Ƴeew, Allah wii Azra'iilu, janngo ngaraa miɗo lamndo ma. O huli. O wii tawan won ko o waɗi Allah. Allah ne yiɗi leptude mo. Ii Mamadou Yero Dooro Jallo. Ɓiɗɗo donɗo baamun gilla na wuuri. Ronde baamun wanaa accude faa baamun maaya rondo tekke mun fuu yaada e. Issa Dia kaalami ɗo jooni o ana yaada e maaɗa mi tigi. Issa kaalami ɗo jooni o ana nandi e maaɗa mo puɗɗumi ɗo jooni o. Yalla jeeri. Moƴƴo caggal mum bonata. So a ñallike moƴƴere caggal ma tan Allah hokkete ɓiɗɗo donoowo. Mi haalani yimɓe ɓe fof. Alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Mbimi mi tawi alhamdulillah ɓiyam gorko roni baamum. Kanko Azra'iilu o, Allah wii mo, min tagi ma, wan ma malaayikanke ittoowo pittaali. Mi tagi ma, mi hokki ma innde Allah, mi waɗi ɗum e newre junngo ma nanere. Mo kolluɗaa newre maaɗa junngo nde fuu, joomum yiyataa goɗɗum kasin yo maayde. Ɓe mbarɗaa ɓe, yimɓe mbarataa ɓe, pittaali ittataa ɗi, won fittaandu ittuɗaa so njurmeɗaa ɗum na? O wi wallaahi na woodi. O wi hondu fittaandu ittuɗaa so njurmeɗaa? O wi a neliino kam, mi yaha mi ittoya fittaandu debbo gooto. Yummakko maayi, bammakko maayi, o walaa dono, o walaa banndiraaɗo debbo. Kanko debbo o, ñande o maayata nde, gorko makko maayi, acci o reedu teddundu. Nde o maayata nde, o fini subaka, omo e wuro heeferɓe. O yehi ndaartoyde ko o ñaami, jaka ñande mum nde o ñaamataa kasin ko o ñaamanno, gasi aduna. Kanko gorko o, o yehi, o ndaarti yardu, o heɓaali yardu, ko o yaranno e aduna ko gasi. Ndeke debbo o, ñande o foti maayde nde, ñande o foti jibinde. O yehi caggal wuro, ceeɗu ŋeeɗu, naange ana feña. O yehi caggal wuro, a tawi ɓenndi. Mi salmondira e ɓiyam gorko. Maali Hamma Maali. Azra'iilu wi Joomiraaɗo subhaanahu wa taala, a tawan noddirɗaa kam ko faa won ko mbonnumi, won ko njiɗɗaa halkirde kam. Joomiraaɗo wi mi halkataama. Ko lamndotomaami ko e ko poɗɗaa jaabaade kam ko fuu, min Allah miɗo ɓuri ma anndude. Njiɗmi ko jannginde ma. Wonkiiji ittataa ɗi, won wonki ki ittuɗaa, so yurmeende mum nanngu ma abada? O wi wallaahi na woodi. O wi a nelino kam mi yaha mi ittoya fittaandu debbo gooto. Debbo o yummum maayi, bammum maayi. Debbo o jogaaki ballo fuu e wuro ngo. Kanko gooto woni ɗon juulɗo. Ko heddi ko fuu wuro heeferɓe. O fini subaka omo ndaarta ko ñaami. O heɓaali ko o ñaami. O ndaarti ndiyam ko o yari. Jaka ndiyam Allah feccanno mo o yarata e aduna ɗam gasi. Ko o ɓetana e ndiyam ko, o yarata ndiyam gasi. Debbo o yalti beete. O ndaari mo o gollana o heɓay. Naange ñawli. Ceeɗu ñeeɗu. Kural ɗaccuki. Debbo o yehi ladde Allah jeerende. Ana yaha ndaartoyde cuuɗi korndolli. Saare horndolde. Mbele won ɗo heɓata korndolli ɗi. So heɓi saare horndolde, ko korndolli ɗi naɓata gabbe gawri nder saare horndolde ko, mbele omo afto ɗum o heɓa ko o ñaami. Gorko o yehi faa yi'i saare horndolde dow ceenal. O fuɗɗi aftaade, so naange ñawli korndolli naatan ley cuuɗi muɗum. O fuɗɗi asude ngaska ga, o fuɗɗi asude luggere nde, faa korndolli ɗi puɗɗi yaltude, gawri ndi fuɗɗi yaltude. Jaka reedu ŋatawere nanngi debbo o, o reedu teddundu. Jibingo yottike. Jaka ñande o foti jibinde ñande nden wonki makko fooɗaa. Kanko debbo o, o ŋabbi dow saare holno mo afto tan, ŋatawere nanngi mo. Omo fetto koyɗe leydi, o saabi dow saare horndolde nde. O jibini cukalel ngel. Cukalel ngel jibinaama. Ana luuka saami dow saare horndolde. Naange nana feña. Ndiyam te kecce cukalel ngel. Cukalel ngel ana woya. Lekki walaa. Cukalel ngel ana woya. Waasooji ladde ana taaroo. jibbini cukalel ngel ɗo, min Azra'iilu njottiimi, ittumi fittaandu yumma o. Ɗon yumma o maayi. Ɗo yumma o maayi ɗo, ana leli, cukalel ngel ana woya. Korndolli ɗi ana ceŋi e cukalel ngel. Deemte kecce e cukalel ngel. Ngeenaange wonde e cukalel ngel. Waasooji ladde ana taaroo e cukalel ngel. Aa, joomam, aan yamiri kam mi itta fittaandu yumma o. Wanaa yumma o de njurmaami, cukalel ngel. Wallahi mi yurmaama cukalel ngel ñande nden. Mi meeɗi ittude ndu fittaandu, mi yurmaama ɓiɗɗo o. O yurmaama cukalel ngel no feewi. Oy, wallahi mi yurmaama cukalel ngel. So min yamiranno, mi accanno faa cukalel ngel ƴoƴa seeɗa, faa ngel mawna. So ngel mawni, mi wara yumma o. O eskey. O wi aan pittaali ittataa ɗi, won fittaandu ittuɗaa so kulɗaa? Won mo ittuɗaa fittaandu mum so kulɗaa na? O wi wallahi ana woni. O wi a nelino kam mi yaha mi ittoya fittaandu gorko keefeero gooto. Aa, ñande mi huli. Allah taki ko heeferɓe ɗiɗo, kaafiraani muuminaani. Heeferɓe ɗiɗo, muuminen ɗiɗo. Heeferɓe ɗiɗo ɓe, muumini en ɓe Annabi Suleymaana e Annabi Zulkarnayni, ko ɓe ndokkaa e annabaaku ko fay gooto rokkaaka e jawdi mum. Jawdi mum e yimɓe. Annabi Suleymaana laamike yimɓe, laamike jinneeji, laamike yimɓe, laamike kuɗi, laamike leɗɗe, laamike ndiwri. Annabi Zulkarnayni, o wi o yehi, o heɓi ngalu faa gallaaɗi kaŋŋe puɗi e hoore makko. Ɗum woni Karnayni o. Gallaaɗi ɗiɗi kaŋŋe. O wi heeferɓe ɓe, Namruuzu bun Kan'aana yehi faa wi hoore mum yo Allah. O woni kawruɗo e Annabi Ibraahiima zamaanu. O wi kañum e Saddaadu bun Aadi, on ne yo keefeero. O mahi wuro ana e Qur'aana wiyeteengo Irama ngo. O wi kanko Saddaadu o, o bewi, o bewi faa o lamndii annduɓe, o wi mbele won ko Allah jogii ko jogaaki hono mum ne? Ɓe mbii mo Allah ka ana jogii ko a jogaaki hono mum. Annduɓe leydi ndi fuu noddaa, njooɗii, ko limtaa fuu tawa omo jogii, ko limtaa fuu tawa omo jogii. Faa ɓe ngari alijanna, ɓe mbii aan a walaa alijanna? O wi hoɗum woni alijanna? Ɓe cifanii mo. Wuro wooto Allah ana jogii ɗum, so yimɓe maayi waɗee nii, wattee nii. O wi haa, e ndaka kanko Allah ɓuri mo. Kanko mo sikka Allah fotaa mo, njaka Allah ɓuri mo. O fii tabalde. O wi ɗo jinna woni e tagoore Allah nde fuu renda jooni jooni. Jinnaaji tagoore nde fuu kawrita hoore mum. O wi ɗo neɗɗo ganndo woni e tagoore nde fuu hawra jooni jooni. Ɓe fuu ɓe kawri. O wi almuhandisiina en, ɗum woni maçon en, entreprise en, kawra. Albannaaw, maçonŋaaɓe, kawri. O wi ɗo kaŋŋe woni e ley maayo geec e njoorndi ndi fuu hawri nde jooni, jinnaaji ɗi ndenndini. Ɓe ndenndini. O wi jinnaaji ɗi ndiwa Jabali Qaafu, Jabali Qaafu e tagoore Allah nde, hoto alijanna haani maheede. Ɓe njehi, ɓe njii leydi ndimri ndi fay gooto hoɗay e mum. Annduɓe daɓɓe aduna ɓe cutta. Ɓe njooɗii, defte mbeɗɗita. Ko wi'aa ana e ley alijanna fuu. O wi'a ndaroɗee de, feewnude galle Allah weeɓaani. Ngaɗoyee tuufeere kaŋŋe mum. Ɓe maha tuufeere kaŋŋe mum. Ɓe maha ɗo tuufeere kaalisi. Ɓe ngahi faa wuro ngo gasi, faa Allah hoore mum wi, "Wallaahi ni alijanna wayi." Ɓe mbii, "Ni alijanna wi?" Allah wi, "Wallaahi ni tigi alijanna wayi." A feewni alijanna. Jooni ko heddii, manta kam min Allah. Annda min hokkuma o semmbe. Annda min hokkuma ngal ganndal e o laamu. So a mantii kam, a anndanii kam tan, "La in shakartum la azidannakum khayran." So on mantii kam tan, mi ɓeydan on moƴƴere. Jooni jooni mi ɓeydan ma heen, a maayata, mi wattu ma e galle o, te mi ɓamta galle o, mi watta ɗum nder galleeji alijanna. Aan e yimɓe ma e konu maaɗa fuu, on naywata kasi, on mbaasata kasi. O yoori jaleeɗe kanko Saddaadu o, o wi Allah, faa hannde Allah ne heddi hirde mo. Allah ne fooɗa mo ɓinngu mbaaba. Kanko o mahi galle makko. Allah neli maleykaaji muɗum mbi yo haalan mo, ayo wonde kanko yo anndan Allah. Allah anndi, Allah tagani mo ɗum. Allah hokki mo o galle na? O maha galle makko, Allah wiya kañum hokki mo. Mande Allah hokki mo galle o? Walla kontara woni hakkunde am min Allah? Heddi omo jala. Heddi omo yoora jaleeɗe. Allah wi a anndata, o wi mi anndata. Allah wi Azra'iilu ya ittoy fittaandu makko. Wate accu o naata galle o. No o fewni galle o kanko e konu o, Azra'iilu ana haalda Joomiraaɗo. O wi joomam. O wi nde ndariimi damal galle o. O wi nde o naatata galle o, nde tammi fittaandu makko, kanko e konu makko e pucci makko. Wallaahi nde mbifumi pittaali maɓɓe ɗi, luukaali ɓe luuki ɗi, mi sikku asamaan o saami. Ñande mi huli de. O wi a huli? O wi wallaahi mi huli. Allah wi eskey. A huli sanne? O wi ñande mi huli sanne. Allah wi a yii cukalel accuɗaa dow saare, hoto noddana luuka ngel? Cukalel ngel accuɗaa ana fippa ngel. Ngel mbiɗaa yurmaama, a wari yummuno ngel. O wi mi yii. O wii cukalel ngel, tokosel ngel, kangel woni o laamɗo njiiɗaa o. Min Allah mawnini ngel, haɗi ngel wareede, haɗi korndolli ɗi warde ngel, haɗi saare horɗorde warde ngel. Ngel laami tagoore Allah nde fuu, faa ngel wii min Allah e ngel hira kam kasi. Innal insana li rabbihi lakanuudu. Neɗɗo ko bonnoowo moƴƴere joomum. Wa innahu ala zalika la sahidu. Aan e hoore maa ka seede, ka bonnoowo moƴƴere. Kasetaaji ɗi mbii kaari. Banndiraaɓe, mi waynike. So Allah tawni en gonngol, peewnen hono mum kasi. Wonno no wonra kasin, banndiraaɓe, njaafoɗon sabi nguurndam e maayde ngondi. So mi artii kasin, peewnen hono majji. So mi artii kasin, peewnen hono majji. Wonno no wonra, njaafoɗon. Neɗɗo ko wuuri fuu maaya. Mi waynike galle o, mi waynike ɓesngu o, mi waynike banndiraaɓe ɓe. Bookari Amadou Farana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Date 18 février 2012. 18 février 2012. Galle Yero Makono. Ɗo wiyetee Hamma Alaseni ga koye kañum e Galo Hamma Maana. Tande ndaro ga, ganɗe nayo, cuuso joom ngaaju, kamale kaɓeteeɗo dokko joom jawdi.